Head kuulajad ja vaatajad, tere tulemast Raplamaa sõnumite podcasti lainele, kus me mõtestame päevakajalisi teemasid Raplamaa võtmes. Ja täna on neljapäev, 18. aprill 2024. Ja räägime täna hobustest ja ratsutamisest. Ääretult hea meel on siin sõnumite toimetuses tervitada kahte naisterahvast. Kõigepealt Kristiina Raudnagel, Juurimaa talli perenaine. Tervist! Tere hommikust! Just, ja siis Marleen Murumets, Raplamaa sõnumite ajakirjanik. Tervist! Tere! Siin on hea meel siin oma kolleegina tervitada. Ja, siin ka. Ja, aga ühtlasi ma tean ka seda, et sinu taust on ratsutamises, eks? Ja. Just. Ja kui me nüüd lähme oma esimese teema juurde täna, siis me räägime artiklist, mis ilmus Raplamaa sõnumite vahel eilses lehes. Ja see on sinu kirjutatud. Mina olen ka varem kirjutanud ratsutamisest väga põgusalt lehes. Ja minu jaoks on see võõras maailm, võõrad terminid, kõik on võõras. Kui palju sinu jaoks oli lihtsam seda kirjutada, kuna taust on sul selles maailmas olemas? Võib-olla juba selles mõttes, et ma olen ise Raplamaa tallidega nii-öelda olnud seotud ja ratsutamistulemusi näiteks jälgides ratsanetis on minu arust, kui seda teeb inimene, kes ei ole sellega seotud, on suht raske aru saada, mis seal on. Näiteks mul ju tekis ka küsimus, mis asja oli see special kahefaasiline parkuur, eks, et mina ise sõit, noh, et seal on hästi palju muudatusi tekinud, millest on võib-olla nagu raske aru saada, aga kuna ma ise olen nii kaua tegelenud, siis on seda tunduvalt lihtsam teha ja ma ise tahan ka ratsasporti esile tõsta. Ja just, no, minu puhul oli jah just see, et ma olen Kristiinaga rääkinud tegelikult siin mõne inimesega veel ja nad on mulle lihtsalt puust ja punaseks selgeks teinud, et mida ma kirja pean panema, sest maailm on võõras, terminid on võõrad, pole kunagi kokku puutunud sellega. Et siis. Et ma eeldan, et sinul oli tunduvalt lihtsam teha seda kui minul. Mm-hmm, ma võtsin lihtsalt selle ratsanetti lahti, kirjutasin sealt, vaatsin, kirjutasin, muidugi küsisin üle ka osadelt ja küsisin kommentaari. Ja. Et kuidas? Ja just, aga ühesõnaga, mis võistlused need siis täpsemalt olid, et äkki sa Marleen kuidagi selgitad lahti? See oli ruillas, eks ole? Ja, ta oli ponikarikas oli seal, eks ju? Ponikarika siis talvise karikasarja finaal, jah. Et me oleme vaikselt lõpetamas seda nii-öelda sisehooaega. Sisehooaeg tähendab siis seda, et me võistleme sisehallides. Et ilmad lähevad ilusaks, siis me kolime hobustega jälle uue. Ja, just. Oota, Kristiina, kas sa te võistlete Juurimaa nime all või mis? Tegelikult toimetame igapäevaselt Juurimaa tallis, aga klubi esindame Märjamaa spordiklubi. Et see on jäänud meile kuidagi aastateks, et ma mõtlengi, et kui mina alustasin ratsaspordiga, see oli aasta ammu. Igatahes ma tean, et Märjamaa spordiklubi on olemas aastast 1996. Ja siis sellega me niimoodi edasi läksime ja see tegelikult liikmete arv on meil päris suur seal. Kus üles sinu nimi, Kristiina Raudnagel, seostub kui minule põhimõtteliselt ainult ratsutamisega? Väga äge. Aga kas see tähendabki, et sa oledki nagu sisuliselt või suure osa oma elust selles valdkonnas tegutsenud? Jah, põhimõtteliselt küll. Et ma alustasin ratsutamisega 10-aastaselt. Ja siis sealt edasi juba 15-aastaselt ma suutsin endale juba taskuraha sellega teenida. Peale keskkooli 19-aastasena asutasime siis Juurimaa talli, et noh, meil tegelikult juba nagu eelmise treeneriga see tall oli seal olemas, aga siis hakkasin ma ise seda asja ajama, nii et tänaseks 15 aastat Juurimaa tall sai see kevad 15 aastaseks. 15? See võib täitsa ju õnne soovida. Jaa. Yeah. Aga mis sinu roll seal täpsemalt on? Võtta perenaine, treener või kõik koos? Perenaine, treener, psühholoog ka kindlasti õpilastele, psühholoog ja vanematele, sõbranna. Ma teen kõike. Selles suhtes tõesti turundusest kuni, ma ei tea, Instagrami postitustest, siin olemisest, rääkimisest, kõike. Ja noh, ma lisaks ise siis teen sporti ka, et ma leian treenerina, et kuna ma olen võtnud selle suuna, et ma tahan õpilastele siis õpetada ikkagi ratsasporti, mitte nii, noh, lisaks sellele siis, kuidas hobusega hästi ümber käia ja kuidas teda treenida, siis ikkagi nagu sporti. Et ma ise
üritan olla ka selles vallas aktiivne, et sama, et see on kõik asjad nii palju muutumises ja hobused, mida kõrgemale sa tahad minna, seda paremad on hobused, seda rohkem peab olema sul teadmisi, kuidas selle hobusega nagu tegeleda, et tänaseks hetkeks ei ole ainult see, et me kappame seal ringi ratast ja hüppame üle pulkade, et sinna on kaasatud ikkagi hobuste söötmisega seonduvalt söödaspetsialistid, füsioterapeutid, veterinaarid, sepad, kõik see on ikkagi suuke päris... See kõlab nagu 24-7 pingutus. No, ma arvan, Kristiina ei maga. Ta ei maga ootja kunagi nagu. Magan küll, aga see on alati, ma ütlen selle kohta, et see on minu valik. Ma olen ise teadlikult selle valiku teinud. Kas see on kogu aeg lihtne? Ei ole. Aga samas ma teen ikkagi ju seda, mis mulle kõige rohkem meeldib. Ja see on nagu üliäge, et hobist on välja kasvanud töö. Et see on nagu asi, mille üle ma olen nagu mega tänulik. Vot, kus juures seda ma olen varem ka kuulnud, et õnnelikud on need inimesed, kelle töö ja hobi on sama. Ma võin siit kõrvalt öelda seda, et kui ma tegelesin nii-öelda rohkem ratsutamisega, siis ratsaspordiklubi Rutter oli see, kus ma kõige rohkem treenisin ja see oli nii-öelda nagu teine kodu. Ehk et see, et sa suudad nii-öelda õpilastele tekitada sellise tunde, et ta tahab seal olla ja viibida oma enamus päevast nii-öelda hommikul lähed õhtule, kui magama terve päeva oled tallis, aitad, teed tööd, sõidad, ratsutad. Et see nagu, et sa tahad seal olla. Ja Juurima tall on ka tegelikult see. Ma ju alustasin ka seal tegelikult enda sellega. Ja tead, et see ratsasport või nagu ratsutamine, et see ei ole ainult see, et sa võtad selle hobuse ja sa lähed taga trenni. Et, just. Et see ongi nagu see, et see on ka töökasvatus lastele. Et see on suur vastutus neile ikkagi hakkama saada selle suure loomaga ja tema eest hoolitseda. Aga ma arvan, et see on väga, väga oluline. See on üks väga suur osa sellest spordis, sest et sa pead... aru saama oma loomast, sest et tema heaolu on number üks. Et see on väga läbiv teema tegelikult täna maailmas. Et selle nimetus on, et social license to operate. Ehk siis noh, meedia, klikke saab igasugune negatiivne, et ratsamaailmas samamoodi pööratakse väga palju tähelepanu sellele, et see hobuste heaolu oleks nagu tagatud, et sellega nagu nalja ei ole ja see tegelikult, noh, ma arvan, et see algab ikkagi ka sellest rohujuure tasandistest nendest kodutallidest, ratsaklubidest, ratsakoolidest, et maast madalast tuleb tegelikult lastele õpetada, ka täiskasvanud harida, et kuidas selle loomaga ikkagi nagu ringi käia ja märgata siis, kui on ta labi vaja. Tuleme korraks selle Ruila juurde tagasi, et Ruila, kas see ongi siis Eesti mõistes keskus, kus võistlused toimuvad? Suur keskus? Ta on üsna populaarne ratsutajate seas, kuigi tegelikult need jagunevad nii-öelda laiali. Vaata, tegelikult on ju Perila see, kus tahetakse käia, eks ju. Niit välja Ruila. Veskimetsa? Veskimetsa just nimelt on ka üks populaarsemaid tegelikult, aga kuidagi Ruila on selline teissugune. On ju tegelikult natuke. Ja Ruila nagu fenomen on vale sõna, aga Ruila nagu miks ta on saanud selliseks keskuseks on see, et Ruila talli on koondunud Eesti ühed parimad ratsasportlased. Et see on see koht, kuhu sa lähedki nagu treenima ja õppima nii-öelda parimate pealt, et näiteks Rein Pill elab selles tallis, Tiit Kivisilt, Kullo Kender ja samuti nad on nagu treenerid ka, et sellepärast on saanud see Ruilaga nagu selliseks keskuseks. Täna samamoodi ma lõpetan siin ära, siis ma lähen Ruilasse koolitusele, et see on nagu väga tänuväärne, et meil on see koht olemas, et kus nagu saab siis seda sporti päriselt näha, et muidugi millest me Eestis siin tunneme tohutult puudust on ikkagi üks väga korralik suur ratsaspordikeskus. Et Ruil on väga vinge, aga ruumi on vähe. Et selles võttes, et saaks veel suuremalt teha, saaks rohkem masse inimesi juurde. Et ma ei tea, Marleen, kas sina mäletad, vanasti oli siukene võistlustari nagu Palladium Cup? Ma mäletan, aga ma ise selles ei võistelnud. See oli... Mina olen selles võistelnud isegi kunagi ja see Palladium Cupi formaat oligi siis selline, et nad käisid linnadest linna ja näiteks Narva
Narva võistlus oli üks menukamad, Narvad, Pärnud, Kuressaare isegi vist. Mm-hmm. Et, ja toodigi nagu need hobused ja ratsasport inimestele väga lähedale, aga noh, täna see kontseptsioon ei toimi, sellepärast, et need pinnased, mille peal hobused hüppavad, peavad olema vastavad. Et näiteks, mida kõik ratsasportlased võib-olla ootavad, üks väga äge võistlus, mis tehti siin aastaid tagasi, oli lauluväljaku võistlus. Jaa, oli jah. Ja noh, rääkimata sellest, et on Tallinn Horse Show, mis on täiesti välja müüdud oktoobri lõpus, et... Sinna tulevad isegi inimesed, kes nad ise ei ratsuta, nad lihtsalt tulevad vaatama hobuseid ja kiidavad seda üritust. See on väga äge. Ja Kristiina, sa mainisid seda suurt keskust, millest puudust tuntakse. Kas see on praegu unistuse tasandil või on mingid plaanid ka juba? Oh, universum saada mulle palun miljon eurot, siis ma teeks sinna juurimaale selle kohe ära. Et muidugi unistama peab, et võib-olla siin 10 aastat tagasi ma unistasin sellest, mis mul on seal täna, aga nagu ikka sa tahad kogu aeg paremaks, et vaatame, unistamisega tuleb olla ettevaatlik, et võib-olla me saame selle keskuse sinna kunagi juurimaale, aga eks näis, et... See on nii kallis selles suhtes, et see keskus nagu luua, et täna arendatakse Tori hobuse kasvanduses, ikkagi just pandi eile see, mis nüüd oli seal, üks tähti sarika pidu oli, tehakse uus manees, et noh, kõigi pilgud on selles suhtes sinna Tori poole, et loodetakse, et tänu riigi rahastusele siis saab sinna ikkagi suurema keskuse. Aga kuidas seal Ruile võistlustel läks siis ikkagi, mis tulemustega sinu õpilased ja sa ise sealt tagasi tulite? Meil läks väga hästi. Minu õpilastest oli kõige tublim Lisette Jüriado, ponil Elkur. Elkur on Eesti tõugu hobune. Et see on hästi tore, ma alati inimeste käes küsin, et mis hobuse tõuga te teate, siis öeldakse Tori hobune, aga tegelikult on Eesti hobune meil siukene lahe tänuväärne tegelane, keda leidub kõikides ratsakoolides. Et tegu on siis natukene madalama hobusega. Ja siis edasi sealt oli väga tubli Ketter Unga ja SPV Amorino. Nemad said siis 90 sentimeetri parkuuris 10. koha. Ja siis osales Jaan Kirs hobusel Parsival, kellega ma ise ka siis võistlesin kõrgemal tasemel. Et Jaan on siis meil harrastussportlane, kes siis on täiskasvanud ratsutaja ja osaleb siis nendes klassides. Ja lisaks ma siis viisin välja 3 uut ratsasportlast, Mirtel Tamm, Iiris Tamm ja Miina Rehkalt, kes siis tegid oma esimesed startid ratsaliidu võistlusel. Ja sealt edasi siis mu juba nii-öelda juunior sportlased Selena Mäntsalu, Annabel Aruksar, et nemad olid ka päris tublid. Et siin Carmen tegi häid tulemusi, Hanna Brigitta, et ja ma ise siis sain 12 kohta kõrgusel 110 ja 120, et hästi tore oli see, et meil oli just 120 parkuuri, siis oli minust parem minu treener Hanno Ellermann, siis meil oli just viimases trennis siuke väike nali, et ütles mulle, et oot, ma rohkem ei saa siin nüüd treenida, et sa oled ikkagi nädalavahetusel mu konkurent, siis me konkureerisime oma vahel kahekesi. Üks vahva asi, mida tähele panin seda artiklit lugedes, on need loomingulised ilused hobuste nimed. Jaa. Mis näid, Dakota jäi mulle silma ja... Et ma mõtlesin, et äkki te oskate selgitada, kuidas hobustele nimesid pannakse või mille alusel? Et... Hobuste nimed, eks see on riigiti erinev. Näiteks Hollandis on, ja tõuraamatute puhul, et Hollandis on näiteks see, et iga aasta valitakse üks täht ja selle aasta järgi siis näiteks on tähestiku järgi läheb, on ka täht ja kõik hobused, kes siis see aasta sünnivad, saavad ka tähega. Eestis on hobuste nimepanek kõikides tõuraamatutes see, et nimi peab algama siis selle hobuse isa tähega, et kui isa nimi või täku nimi oli siis näiteks Parsival, siis see vars peab ka P-tähega algama. Räägi enda hobusest Parsivalist ka.
Sul on nüüd aga plaanid? Jaa, mul on plaanid. Parsival tegelikult ei ole minu enda isiklik hobune. Parsival on siis Jaan Kirsi hobune. Aga Parsival on niisugune lahe tegelane, kes tuli meie juurde aasta tagasi. Ja niimoodi üllatavalt ühe võistlusega ma eelmise aasta lõpus siis käisime Leedus võistlemas ja siis ma hakkasin taga järjest hüppama parkuure. Alustasin meetrist ja lõpetasin viimasel päeval 125 peal ja siis ma olin lihtsalt seal seljas nagu nii õnnelik, mõtlesin, mis asja. Ratsutamine nii lihtne ongi, et kuidagi väga hea klapp on selle hobusega ja kuna tegu on noore hobusega, siis ma tahan see aasta võistelda temaga kaasa rahvusvahelisel tasemel noorte hobuste sõite, mis on kõrgusel siis 100, kuni 130 ja nagu suurem eesmärk on siis ikkagi horse show'l ka temaga võistelda. Et see on üle pika aja üks hobune, mis on nagu noh, väga kiiresti, väga lihtne klapp ja hobune on väga võimekas ja siis lisaks Parsivalile siis mul on ka Kienta. Kienta on täiesti teissugune, aga samuti väga, väga hea hobune. Et kui Parsival, ehk siis Pets aitab mind hädast välja lollis olukorras, siis Kienta natukene on nii, et kuule, tee paremini. Aga Kienta, aga sa plaanid amatööre siis sõita? Jah, seal on, võibolla ma räägin siis tausta ka, et kuidas meil ratsutamises need vanuseklassid lähevad. Vahest on see ka inimestel nagu segane, et oota, mis asi see poniklass on, kes see amatöör on, kes see seenior on. Et siin on samamoodi näha, et see ponikarikas ja poniklass, et seal võistlevad siis kuni 16-aastased lapsed ponidel kõrgusega kuni 148 sentimeetrit, ehk siis lapsed väikestel hobustel. Sealt edasi tuleb lasteklass, seal nad juba võistlevad hobustega ja see vanuseklass on 12-14. Sealt edasi tuleb juunior kuni 18-aastased, siis on noored kuni 21-aastased ja täiskasvanute klassid on siis harrastajad, amatöörid ja seeniorid. Et harrastajad siis on harrastajad, nagu sõnast aru saada on, et nemad ei võistle nagu, ütleme nii, suure spordi tasemel ja ikkagi nagu teevad seda enda lõpuks. Ja kuna harrastajate ja seeniorite vahel, seeniorid on üppavad siis kuni 140 või alates saavad vist edetabelisse punkte 140 sentimeetri takistuste ületamise eest, siis see vahe oli väga suur, et mõned aastat tagasi tekitati sinna vahel amatööriklass, kes siis on sportlased, kes saavad hüpata kuni 130 parkuure. Et ega mida kõrgemaks lähevad tõkked, seda kallimaks lähevad ka need hobused, et see nagu mõjutab. Aga jah, ma ise võistlen siis amatööride tasemel, mul on lubatud hüpata kuni 130 parkuure. Nii kui ma lähen hüppan 135, siis ma olen automaatselt seenior. Jah. Kui palju sul õpilasi on juurimaal? Oh, ma oleks pidanud hommiku kokku lugema. Päris palju. Neid, kes võistlevad, on seal cirka 15 ringis. Ja siis, noh, lisaks ma siis treenin nii-öelda peale tulevat põlvkonda ka ratsakooli tasemel. Neid on seal ka cirka 10. Et ma arvan, meil juurimaal käib ratsutamas kokku kuskil 50-60 inimest. See on päris palju, jah? See on väga palju. See on päris palju, jah? See on väga palju. Kas see on siis Märjamaa piirkonnast või kaugemalt? Enamus on Märjamaa piirkonnast, aga meil näiteks harrastajad, kes siis tahavad korra nädalas käia, käivad ka Tallinnast. On veel inimesi, kes käivad Tallinnast. On Haapsalust käijaid, Raplast käijaid. Et ikka neid jagub, jah. Kuidas näeb välja õpilasele üks treening nädal? Kui palju on treeninguid, kui palju ta peab kohal käima? No kui sul on enda hobune ja sa ikkagi tahad võistelda, siis sa käid vähemalt 5 korda nädalas kohal, isegi 6 korda nädalas. Et selles suhtes sa oled endale selle looma võtnud, siis sa pead ikkagi igapäevaselt tema eest hoolitsema. See ikkagi nõuab pühendumist, on ju? See nõuab väga palju pühendumist ja ma arvan, et see on ka õige, sest et see on nii-öelda selle... Mul üks tuttav ütles juba hästi, et tegelikult ratsasport ei ole nagu lapsesport, et see on lapsevanema sport. Et mul on väga vedanud sellega, et mul on, miks me oleme tänaseks hetkeks nii kaugele jõudnud, ongi see, et nendel sportlastel on vanemate tugi väga tugevalt kõrval. Et need vanemad tassivad neid, viivad lapsed võistlustele,
neil on autod, neil on treilerid, nad on nii-öelda abilised võistlustel, nad aitavad hobuse eest hoolitseda, et ratsutamine selles suhtes jah, vajab ikkagi nagu tiimi ümber, et muidugi treener saab ka üksinda hakkama selle õpilasega, aga kui sul on nüüd õpilasi palju, siis on vaja seda meeskonda sinna ümber. Noh, kui sa ütled kuskil 6 päeva nädalas, see on siis ikkagi iga argipäev on ju? Jah, iga argipäev. Et hommikul koolis ja siis pärast lõuna tallis. Jaa, siin kohal ma tahaks nagu endine õpilane Stella Brett Mesila, kes tänaseks on ruilatallis. Tema on nagu nii äge muster näide sellest, et kool ja ratsutamine saab koos toimida, sest et ta lõpetas gümnaasiumi minu mõelest hõpemedaliga. Ta oli reaalselt niimoodi, et ta käis koolis ära, tuli talli, õhtul 9 jõudis koju, vahest 10 ratsutas 2-3 hobust. Et kui sa ikkagi väga, väga tahad, siis see kõik on võimalik. Et minul endal oli samamoodi 9. klassi lõpus, et mul oli 3 hobust. Ma tegin viimase eksami ära ja panin otse laeva peale, sest meil oli Põhjamaade meistrivõistlused Soomes. Marleen, kas see sellest ajast, kui sina tegelesid ratsutamisega, kas see kõik kõlab tuttavalt? Jaa, see kõlab väga tuttavalt. Nii oligi. Sa tulid koolist, läksid talli, õhtu 9:10 täpselt sa jõuad koju, õpid, nädalavahetused olid võistlused, reedeti, samamoodi, taast reedeti oli tegelikult see, et reedeti pidi vabaks võtma siis, kui oli horse show, sest seda sa ei saanud puudud, sest pidi hommikul seal kohal olla. Vaatajana, mina horse show reedeti, mis see siis on? See on Tallinn International Horse Show. See on ühe korra aastas ainult, jah? Jaa, just, et see oligi see, et muidu käid ilusti koolis, aga reedeti, siis kui see horse show nädal on, või päev, nädal vahetus tähendab, siis reedeti puudusid ainult nii-öelda ratsutamise pärast. Muidu käisid kogu aeg kohal. Teda Tallinn International Horse Show, see on nagu punane püha, ma arvan, hobu inimestele, et see reedel võetakse töölt vaba päev ja lapsed tulevad koolist ära. Kui muidu kõik alati terve aasta oled ilusti käinud ja siis selle ühe reede võid lubada ikka. See on seal kunagi see nimega Saku suurhallis, eks ole? Just. Praegu ta on mingi Unibet Arena, võt, jah. See uus nimi ei jää kuidagi meeld. Aga see on siis aasta suurim siuke. Ta on. Sünd Eestis. See on, vist nüüd oligi ju juubel aasta, 20 aastat. 20 aastat on see, 20 aastat on siis see üritus olnud ja tõesti see melu ja sellega, ma soovitan tegelikult vaadata, sellest tehti Horse Showst endast on tehtud minu mõelest film või mingi klipid ja siis on ka selline film nagu Kaks südant. Ja seal on ka hästi põgusat just nimelt palju nii-öelda juttu sellest ja see on väga äge. Jah, et see film Kaks südant võtab väga hästi kokku selle nagu hobu inimesed ja ratsa maailma ja mis see nagu endast tähendab. Aga jah, Tallinn International Horse Show kohta on nii paljud sportlased öelnud, et sul ei ole tavaliselt nii palju pealtvaatajaid ja siis nad on sul nii lähedal. Ja kui sul läheb nagu hästi, kuidas sul elatakse nagu kaasa, et see on üliäge, et see on siukene, seda ütlevad teised sportlased ka, et see koge, mingi, et nad ei koge seda mitte kuskil mujal tegelikult. Et sul on publik nii lähedal elab kaasa, et muidu ikka ju ratsutad, seal on inimesed tribüüni peal ja natuke plaksutavad, aga seal on ikka vähem. Kristiina, sa oled ise seal võistelnud? Jaa, mul ei läinud väga hästi. aga tal on head õpilased, kellel läks. Eelmisel aastal läks ju Marii Parvel. Marii Parve sõitis väga hästi, jah, et ta võitis selle lasteklassi parkuuri. Ja see oli mega kogemus selles suhtes, et see plaan, mille me siis nagu tegime, kuidas seda rada hüpata. Ja see selles konkurents oli väga tugev, sest et samuti oli võistlema Soome üks parimaid lasteklassi sportlasi. Ja ta oli kiirem. Et see oli nagu jah, treenerina ma arvan üks ägedamaid, et see võit oli väga magus, aga treenerina ma mõtlen, et issand ta tegi nii hästi, et täpselt nii nagu ma talle rääkisin, ta keeras, pööras, läks, tuli ja sõitis nii enesekindlalt, et see on alati siuke äge. Marleen, sina oled ka käinud seal? Ei, mina ei ole. Vaatamas? Vaatamas olen käinud. Ma arvan äkki, kui ma nüüd see aasta lähen, siis on 7. või 8. kord. Nii-öelda, et ma pole järjest ikkagi käinud 7-8 aastat seal vaatamas. Kristiina, mis tunnes on, kui sa näed oma õpilast võistlemas? Mis mõtted peast käivad?
sõltub õpilasest. Et muidugi nagu... kui ma mõtlen, võibolla kõige tugevamad emotsioonid, tead on kõigega. Ma ei saaks niimoodi võrrelda neid. Et, ma arvan, et kui mul kõige lahedamad emotsioonid on siis, kui mul lähevad need õpilased starti, kas esimest korda elus või nad lähevad mingisuguseid uusi kõrgusi. Et kõik sõltub ka muidugi soojendusest, kuidas soojendus välja tuleb. Ja, aga... Ma elan neil alati kaasa, ma olen selline väga emotsionaalne treener selles suhtes, et ma olen ise seal nagu nii sees, et ma vahest ütlengi, et kui päev on nagu läbi, siis wow, ma nagu oleks ise hüpanud sirka seal 20 parkuuri läbi. Et see on äge tunne, aga samas ongi see, et alati peale seda parkuuri tuleb analüüs, et isegi siis, kui läheb halvasti, siis me õpime sealt. Kui läheb hästi, nad võidavad, nad hüppavad puhtalt, siis see on super tunne, et see on äge. Aga ma olen olnud ka väga mures, väga-väga mures ja pidan tegema selle nagu väga raskes olukorras väga tugevat nägu, et me eelmine aasta käisime Mariiga Norras Põhjamaade meistrivõistlustel. Me olime valmis, et see saab olema raske. Aga see oli ikka väga raske. Et seal oli näha see, et see hobuse nagu... võimed läksid ikka, nagu hobuse ja lapse võimed läksid ikkagi väga viimase piiri peale. Et seal ma olin ikka nagu nii, et okei. Ja kuidas läks seal? Me saavutasime lõppkokkuvõttes 17. koha, et selles suhtes ma arvan, et meil läks väga hästi. Ja, et Marii tegelikult võistles seal oma siis eelmise hobusega Dioriga. Dioori me tegelikult ostsime tal esimeseks hobuseks, kellest me ootasime, et ta hüppab 100-110 parkuure, aga hoopiski on läinud nii, et ta on Dioriga tulnud sisemeistriks, siis ta on Dioriga saanud välijoel ka, minusta oli pronks üle eelmine aasta, et, ja siis see hobune läks temaga nii-öelda kuni 125-ni välja et, ja väga nagu kõrgel raskel tasemel, et see on üliäge. Kas ma võin siia ka võrdluseks tuua, mis mulle meenus? Natuke võibolla teine teema, aga Alfons Ra on juurima tallist tulnud, eks ju? Ka ju tegelikult samamoodi, et ja nüüd ta müüdi kuuekohalise numbriga 2019 aastal, eks ju? Et noh, ka sama näide, et võibolla, et tundub, et ei ole nii ja äge ja siis tuleb siukene... võimas, mille obune, kelle kui olümpia sõita nagu. Ja, nii et ma saan öelda, et ma olen olümpia obusega ja, ratsutanud just. Ja võistelnud. Ja et Alfons Ra on siis üks edukamaid Eesti sporthobuseid, kes on siis müüdud Brasiilia tiimile. Juuri Mansuuri temaga hetkel täna võistleb, kas ta läheb Pariisi olümpiale, me veel ei tea. Tänaseks on see obune 17-aastane, aga jah, see selles suhtes see selle obuse puhul oli küll natukene nagu selline unistuste nagu lugu, et ma ratsutasin, ta ei olnud minu oma, ta oli Rebala tallid oma, siis ma küsisin selle obuse, et kuuled, et ma tahaks see suvi lihtsalt võistelda, ennast soojas hoida, sest ma just ostsin kaks noort obust ja ma hakkasin selle obusega treenima, hüppama, sellel ajal andis Rein Pill meile nagu trenne ja siis ma üks moment tundsin, et oot, siin on seda hobust ikka nagu väga palju, et Rein, ole hea, palun proovi, et see, et nagu palun ütle oma arvamus ja kui sul on nagu meeldib, siis võtta soobuna enda kätte. Ja nii läks ja Rein läks tema, mina ei oleks seda hobust suutnud sellisele tasemele viia. Ja Rein jõudis temaga siis põhimõtteliselt maailma tippu, ta käis samamoodi viieterni võistlustel siis hüppamas seda hobust näitamas ja siis see hobune müüdi Brasiilia tiimile. Nii et ja, see, ja siis seda hobust me täna vaatame siis hüppamas viieterni tasemel, kus on ikka nagu vaumis hobused, vaumis võidurahad, see näge. Et siis võib öelda, et sina just kui nagu avastasid selle hobuse need suured võimed. Mina küll ütleks nii, jah. Mina ütleks nii. No ma natukene tunnetasin, aga see, sa võid need võimed ju nagu leida, aga sealt tehti suur töö nagu edasi. Et, ja mina uskusin sellesse hobusse selles suhtes. Kui on uhke lugu, siis see, et praegune õhus võimalus, et suvel olümpiamängudel see hobune võistleb. Jah, ja siis saame kõik uhkusega vaadata, et ma mõtleme, et meie see on Alfons. Ja meie Alfons, et see on see, kes seal juurimaal on muru söönud ja olnud siin, et täna on ta seal Pariisi olümpial. Et, see on äge, see oleks äge tõesti. Jah. Nüüd ma tahtsin veel küsida õpilaste kohta, et
kui noored õpilased tulevad Juurimaale, hakkavad treenima, kas sina juba oskad treeneri pilguga vaadata ja öelda, et näed, kelles võiks rohkem potentsiaali olla? Mm-hmm. Ikka jah, ma arvan, et see esimene potentsiaal ikkagi tuleb sellega välja, et need lapsed peavad olema julged, aga mina võin öelda, et ma ei olnud ka julge ratsutaja 10-aastaselt, et mis puudutab mu praegusi õpilasi, mis mulle nagu väga meeldib, on see, et nad alustasid kuskil 6-7-aastaselt ja tänu sellele, et nad alustasid nii vara, jõudsid nad nagu sellele tasemele, et nende spordiga on kuskil 10 aastat, kus need hakkavad need liigutused ja see kehatunnetus nagu külge jääma. Et selles suhtes see nagu väga varakult alustamine ikkagi on hea. Et nad ei karda neid hobuseid, neil on nagu lihtsam ja noh, tänaseks hetkeks nad suudavad nagu areneda kõrgele. Et väikeste puhul, jah, ma näen neid ponikooli õpilasi, kes on silmad säravad peas, tahaks ainult kiiremini. Et need on nagu juba siuke vaatan, okei, okay, päris hea. Muidugi on ka kehalised eeldused selles suhtes, et kui sul on antud väga hea nagu rüht, tasakaal, ratsutamises on tasakaal väga nagu oluline, võibolla, et isegi kõige olulisem, et sealt nagu see on hea siukene starti platformile välta edasi minna. Vaat sa mainisid, Kristiina, siin Põhjamaade meistrivõistlustel osalemist, et mul tekis nagu loomulik küsimus, et kuidas, kui lihtne või raske on hobuse transportimine, et nagu, üks asja on siin Eestis, aga teine asja, kui sa nii kaugele lähed nagu Norra, et kui lihtne või raske see on? Oi, see oli paras peavalu. Alustades sellest, et see dokumentatsioon, see ei ole nii, et ma panen selle hobuse trailerisse ja lihtsalt sõidan, et esiteks see algab sellest, et sul on vaja sertifikaati, et sa saad selle hobusega riigist välja minna ja tagasi tulla. Me pidime minema, meie teekond oli siis, me läksime sealt Paldiskist Kapelskäri, läksime laevaga üle siis Rootsi ja siis sealt edasi sõitsime siis Trammenisse. Et lihtsalt see teekond oli nagu päris pikk ja siis meil olid ikkagi vahepeal vahepeatused, hobused peavad saama jalutada, puhata, pikutada boksis. Et jah, ja meil oli sellega ka seik, me peaaegu mõtlesime Paldiskis, et me keerame otsa ringi, sest et meie hobune, kes muidu on olnud väga normaalne transportimisel nende laeva helide peale, läks ütleme nii, et päris hulluks, et me olime seal täitsa niimoodi, et mis nüüd saab. Et mingisuguseid rahustid seda anda ei tohi, sellepärast, et see läheb topingu alla. Ja õnneks läks sama laevaga teine hobune veel, nii et me tõssime nad kokku. Ehk siis sellel hobusel tekiski nagu paanika selles suhtes, et tal ei olnud sõpra kõrval. Nii et meil oli see väikene oht oli seal olemas, kas me sinna jõuame või mitte. Et ikkagi see transportimine on ka ikka oma ette siuke pingutus, et see on... Muidugi on, sest et seal võib obune haigeks jääda, seal võib obune ennast vigastada, igasuguseid asju on, et selles suhtes see saab, et selleks ka valmis olema, et sa jõuad sinna võistluspaika, aga võibolla sa start ei lähe, et noh, täpselt, et hobuse eaalu tuleb nagu enne, et suuremate ratsuspordi võistluste rahvusvahelistel meil on alati enne starti vetšekid, kõik hobused, üldse kui me sinna võistluspaika siseneme, meid ei lasta tallidesse enne, kui hobune on kraaditud. Hobused peavad olema vaksineeritud, neid pidevalt jälgitakse. Ja nii ta läheb, jah. Ja siis vetšek tähendabki siis seda, et hobust esitletakse käe kõrval ja me jookseme siis vetarstid ees, et nad vaatavad, kas hobune lonkab või ei lonka. Et noh, nagu ma rääkisin enne, et see hobuste nagu heaolu on ülioluline, et siis sellistel suurematel võistlustel see niimoodi algab. Ja kui see hobune lonkab, piisab vahest sellest, et ta astub kivi peale, ta lõi oma jala ära, seal ei pruugi olla üldse mingisugune suur asi vahel, siis see starti ei lähe. Marleen, kui kaua sina aktiivselt tegelesid ratsutamisega? Ma 8-aastaselt hakkasin ja kuni äkki 15, siis ma nagu tegelesin aktiivselt. Siis tulid mingid aastat vahele ja siis tuli jälle otsa 2 aastat, tuli Margit Tevisalu juures. Ja nüüd on lihtsalt see kikk kadunud.
pole miski, mis sütitaks, kuigi ma igatsen seda nii väga. Ma igatsen, jah, see on siuke veide. Jah, see ongi siuke naljakas. Ma tahaks ratsutada, aga mul puudub nagu motivatsioon. Millegi pärast. Kummaline kombinatsioon. Ja ma igatsen seda, nagu et tekiks see siukene just nimelt. Ma arvan, et see on siuke kättevõtmise asi. See on võibolla ka kättevõtmise asi just. Et pead aga... tulema. Ma ootan sind. Ma ootan ja, sind. Ja, ma olen selle klikki tööle. Aga ma tegelikult tahtsin ise Marleen küsida, kirjelda nagu, noh, mina näen, ma olen nii selles sees, treenerina, talli omanikuna, aga mida sina ratsutamisest oled nagu saanud või mida see sulle nagu õpetanud on? See, kui ma mõtlen, et ma ühe osa oma elust ratsutasin, siis see on nagu, ka see täpselt see sama, siukene, kuidas nüüd võibolla siis hobusega nagu see mõistmine, üleüldiselt, see on annud mulle väga suure sõprusringkonna tegelikult, siuks asja, ja ma ei tea, ma ei oskagi praegu rohkem öelda, ma nagu tahaks öelda hästi palju, aga ma ei oska, see on nagu, tegelikult on olnud nii suur osa mu elust, et ma ei tea tegelikult, kes ma oleks siis, kui ma ei oleks nagu seda ratsutanud, ma vahest igatsengi seda nii-öelda selle näiteks Raikküla talli elu. Noh, ta oli nagu teine kodu, nagu ennem kui ütlesin, et võibolla siis seda igatsen. Et kuidagi... Seltskonda. Seltskond, just nimelt see. Inimesed. Just. Ja see võistlus, see moment nii-öelda, et sa lähed hommiku kell 3 talli, öösel kell 3 siis, või kell 4 on ju talli, siis... Lähed võistlustele, võistled ära, on ju, jõuad jälle õhtul koju, kuidagi kõik täpselt siukene elustiil nagu, et see on tegelikult nii äge ja nii vahva. On. Aga Kristiina, kas on sul näitid sellest, et kus keegi õpilane on käinud sinu juures, siis mõne aja eemal olnud ja siis uuesti tagasi tulnud? Ikka on, jah. Et päris palju harrastajaid on selliselt, et neil on tänaseks juba endal lapsed, nad toovad oma lapsed juba tagasi, et ikka on, jah. See on tore. Ma tulen. Räägitud. Et kui jah, kuulete Kristiina juttu, siis Marleen, et teie on avatud, on ju? Jah, ei, ma tean, juuri ma talle alati ootab. Kris on alati. Nii, aga võistluste mõttes me oleme praegu siis nagu sisehooja lõpuseks. Jah. Ja nüüd juba hakkab tegelikult kohe väli aeg isegi... Et ülemineku periood on siis praegu või? Jah, mm-hmm. Et viimane võistlus on nüüd see nädala vahetus Niitvälja Tallides mm-hmm. ja sealt edasi juba hakkab välihooaeg, et esimene välivõistlus on, nagu kui ma nüüd ei eksi, ma alati enda plaanid teen selle järgi, et ma vaatan, mis võistlused on siin Harjumal, Pärnumal, et ma ei tea, mis seal Tartumal toimub. Aga 27-28 aprill Pärnumaal Valgeranna Tallis saab siis meie välihooaeg avatud. Ja sealt edasi juba Perila, et kui ma vaatasin meie võistluskalendrit, siis meil ongi Valgeranna Perila Ruila, Valgeranna Perila Ruila. Et, ja mille järgi me valime neid võistluseid jälle on see, et pinnased. Igale poole me võistlema ei lähe, sellepärast, et need ratsutamisväljakute pinnased peavad olema vastavad, et need ei oleks libedad, liiga kõvad, see liiv oleks ja okei. Ja liiga pehmed. Liiga pehmed, et selle järgi see nii-öelda valik käib. Ja. Kui tihe on võistlusgraafik üldse, et kas nagu igal nädala vahetusel on põhimõtteliselt mingi võistlus, kuhu võiks minna või mitte päris nii tihe? Ja, on ikka. On ikka iga nädala vahetus. Eelmine aasta me tegime, meil olid toimusid Eesti obuse meistrivõistlused juurimal ja siis me hakkasime vaatama seda nädala vahetust ja kõik erinevad ratsaspordialad olid esindatud see nädala vahetus. Igal pool olid võistlused ja me vist saime sirka kokku, et mingi üle 1000 stardi tehti kokku see nädala vahetus. Mitte juurimal, vaid üleüldiselt Eestis kokku. Mm-hmm. Ja, et võibolla kui inimesed nagu märkavad, siis tegelikult noh, pange nagu tähele, et kui palju näiteks liigub treilereid teel nüüd suvisel kevadisel ajal. Ja tegelikult neid kohti, kus neid võistlusi toimub, on palju. Ja nagu osalejate arvud on, et see
see on siin suvel suht tavaline, et on 300 starti päevas. Üks hobune võib teha kaks starti päevas. Tavaliselt see ongi siis siukene, võib täitsa olla 150-200 sportlast tegelikult. Mm-hmm. Nii et ütleme, võistluste defitsiiti ei ole selles suhtes. Et, seda ei ole, et tahaks kuskil võistlema minna, aga ei toimu midagi. Ei, meie tasemel ei ole. Et võib-olla on nagu kõrge, seeniorite tasemel on. Et, no, on puudus tegelikult hea kvaliteediga rahvusvahelistest võistlustest ja ka noorte hobuste treenimise võistlustest. Et suvel on olukord parem, aga jah, me paratamatult talveperioodil käime päris palju Leedus näiteks võistlemas. Ja rahvusvahelised võistlused on samamoodi niimoodi, et see esimene rahvusvaheline võistlus on meil nüüd Maria Talus. Ja mis vahe on rahvuslikul ja rahvusvahelisel võistlusel ongi see, et kui sa saad enda nii-öelda edetabelisse sealt rohkem punkte. Nii, siis on kaks võistlust on edasi Lätis. Üks on Insukan siis ja teine on Riias. Ja kolmas võistlus siis praegu on planeeritud septembrisse Harmony Parki. Kas nii on ka, et mõnele hobusele meeldib rohkem sisehooaeg ja teisele rohkem väljas võistelda? Ikka on, jah. Hobused on hästi erinevad. Et, meil on näiteks Selena Mentsalul on Viva la Vii, temaga me ikka saab päris palju nalja, et see hobune on küll täiesti, võistlesin temaga ise ka ja kui ta oli 5-aastane, siis ma sain temaga siis noorovuste tsempionaadil teise koha ja siis see tema hooaja lõpuks oligi siis Tallinna Horse Show nii-öelda sisevõistlus ja ei õnnestunud meil see, ma olin väga enesikindel, ma olin väga kindel obuses, aga piisaski siis ühest kaardinast nurgas ja obusel oli täielik error. Et väljas ta nagu ei lase ennast nendest asjadest häirida nii palju, aga sees võib see juhtuda, et tegu on ikkagi loomaga, et see kunagi ei tea. Aga ma ütleks jah, et ma arvan, et õues on mingil määral lihtsam, noorel obusel ka. Et ikkagi need seinad ja asjad ja asjad on lähestikku ja kitsas on, et see mõjutab hobust päris palju. Millal Juurimaal järgmine võistlus tuleb? Kas ei ole seotud mitte Raplama karikaga, mis ka ja, hakkab siin? Ja Raplama karikasari tuleb. See on uus asja või? Eelmine aasta alustasime. Me võtsime tegelikult, tahad ise Marlen sellest rääkida, palju sa oled uurinud seda? Sa tead praegu ilmselt rohkem natukene. Ja, et me võtsime erinevate klubidega kokku, et noh, täpselt, et teeme nii-öelda oma siis Raplamaal, oma karikasarja noortele ratsasportlastele, et esiteks, et need päevad ei oleks nii pikad, et need esimesed võistluskogemused ei oleks näiteks Perilas, kus on tõesti päeval 300 starti, et natukene mugavamas, väiksemas keskkonnas. Ja ma nüüd peast ei tea, kus meil see esimene, Kohilas tuleb esimene etapp, jah, Kohila tallis. Ja sealt edasi siis erinevates tallides erinevad võistlused. Finaal on meie juures septembris. Ja samas see on tore ka, see seob nii-öelda meie oma talle, nii-öelda koostööd tegema ja kõik muu, et noh. Jah, et selles suhtes. Just, ja nagu lastel ongi tavaliselt, noh, väga paljud on hirm näiteks võistlemise ees. Ja, et alustada just nimelt, eks ju. Et seda on lihtsam teha ja hakkas oma koduplatsi peal ja sealt edasi nagu välja kasvada. Kuidas nende võistluste puhul pealt vaatajatega on? Kas teine mingi eraldi ala on nende jaoks? Või? Ei, teil on. Meil on ja tegelikult on juurim kõikidel ala. Võistlustel tegelikult on nagu, noh, need alad on ju piiratud selles suhtes, et pealt vaatajad ikkagi jäävad võistlusväljakute äärde. Teil on tribüün ka, ja, et sellepärast ka. No, just, ma lihtsalt mõtlesin, et pealtvaatajad on oodatud, eks? Muidugi, muidugi. Ja pealtvaatajad alati tegelikult on, kui on laste võistlus, siis pealtvaatajad on rohkem, kui on näiteks kuskil seeniorite klassi võistlusel. Mina mäletan, ma alati kutsusin venna ja õe ja ema ja isa. Ja. See on julgustav, kui niimoodi kaasa elatakse. Nii tore oli. Mu ema on alati olnud. Võistlustel kõige suurem kukku talla ikkada. Jee! Et läheb halvasti, ikka on nagu see nii-öelda pushib. Aga ratsavõistlustel nagu ei kohta kunagi mingit tohutud suurt aplausi. Nagu, et seal ongi selline, noh, et obused ei taheta nagu hirmutada ja obused on erinevad, et ja Saku Suurelis alati on nagu peale sõitu. Aga isegi seal tegelikult ju öeldakse, et kohtunik ütleb sealt ülevalt, et olge vaiksemalt, et ärge
et ärge nagu, et ta kardab. Jah. Et saab. Aga jah, mingit suurt kisa või sellist möllu nagu võib-olla on korvpalli meeskonna kaas elamisel seal ei ole, et see on pigem sükkane rahulikum. Teate, hakkame nüüd otsi vaikselt kokku tõmbama. Meil on siin juba 45 minutit räägitud, et midagi lõpetuseks öelda. Ma arvan, et ma julgustaksin vanemaid lapsi viima ratsa nii-öelda siis ratsakoolidesse. Soovitan olla kriitiline valikul, sellepärast, et kohti on palju ja väga tihti otsustatakse siis võib-olla elukoha järgi väga, väga lähedal mingisugune koht, et ikkagi ratsutamises see ohutus on väga oluline. Ja palju, nagu mitte paljudes, aga on kohti, kus siis selle ohutusega minnakse nagu natukene mööda. Et soovitan valida ikkagi attesteeritud treenerid, võib-olla natukene tuntumad nagu tallid ja julgelt küsida ja proovida ja käiagi nagu erinevates tallides, et selles suhtes on üli äge, et meil on Raplamal ka nüüd nii palju neid talle, nii naljakas, kus kõige ole, siis väga paljud olid nagu, et oo, et te saate konkurendi, et Raplasse tuleb ratsa kool, siis ma olin mingi, ei, issand jumal, see on nii äge, sest et Rapla külje all ei ole nagu nii lähedal olnud, et muidugi on Raikülas on ratsaspordi klubi Ruttar, kes on nagu aastaid siis Rapla lastega nagu toimetanud, aga see nii-öelda lähedus, linnalähedus on oluline, et sealt tuleb nagu palju loodetavasti sportlasi peale. Ja ma ei tea, sooviks kõigile ilusat kevadet ja kohtumiseni siis ratsaspordivõistlustel. Just. No nii, Kristiina, aitäh sulle täna siia tulemast. Marleen, sinule samuti aitäh. Ja head kuulajad vaatajad, aitäh, et olite täna meiega ja aitäh, et kaasa mõtlesite. Raplama sõnumite podcasti saab ikka ja jätkuvalt kuulata vaadata sõnumit.ee, Spotify, YouTube ja kuulmisen järgmisel korral.